Man eni-ni watye kany ki ladit ma en bitucce botwu. An nya to oto okuri nyang, an abedo ngat ma onongo kica ki i polo ki bot Yahweh ma otimme i mwaka alip acel miya abongwen pyerabiro wiye adek. Cela ki lok ma obedo calo tara ma menya ci cela kwede ci wacci aceli ki mar, in bene itye lok me mar, ngat mo i wi lobo ma tye ka woro an peke, an nya mar. Pien dong mi nying Yahweh pien doki ni mar ma pe tum, mar ma wang akone peke, ci en ocwalo Wode lalar, Yacua, wek obed mar kom mar ma dano ma obino i lobo, wek dano okwo i mar. Wek ka Yacua bidwogo i lobo kany-ni, okel ker me polo, ker me polo kilwongo ni ker me mar. Ma peya en odwogo i lobo myero kitit lok me mar, ci en ooro an. Macalo lanebi Elia kit ma yam en kong otiyo kwede, ci onyuto bot jo Icrael ni pe giworo Baal, giworo Yahweh aye. Yahweh aye giworo, en aye laket polo ki lobo, en aye won kwowa. Ci i kare man ocwalo cwiny mere ma tye ki teko, ma tye ki ngec, ma tye ki ryeko me pwony macalo Elia, ci oweki Lok dano ki i apokapoka me dini i ot lega mapatpat-ti wek dano guwor Yahweh, guwor mar, gubed ki mar, ngat acel mar lawote. Lok eni lukwena guweko botwa i coc, lukwena guweko botwa i coc me lokwa ki rwenyo, lok kiweko botwa i coci ma dong ma pe rwenyo ki i waraga pa Juda. Cakke i tyenge, nen kong pud karatac-ci tye odok bot Wakwanyo ni wun wugwokke wunu i mar, wugwokke wunu i mar ma twero kwanne ki i tyeng pyeraryo o i pyeraryo wiye acel. Ma waco ni, Wun wugwokke i mar madit mada ma gilwongowu iye, a pien ni Yacwa ma en lalar, tyen lokke ni mar mua ki bot Yahweh. En keto i cwinya mar me maro lawota. Tyen lokke ni mar aye kit ma wan wakwo kwede ma wan wabedo nywako ki bedo i wi lobo. Labolle dong ma agiko kwede ma amiyo kwena bot in ma itye ka winye i cawa man en aye tic pa lukwena curane angwen tyenge 32 tic pa lukwena angwen tyenge 32. Ma kwan i kin man, lupwonnye gunywako jami ducu kacel, lwak jo muye ducu gubedo ki cwiny acel ki tam acel kun pe tye ngat mo ma waco ni lim ma en etye kwede-ni mere kene ento gunywako jami ducu kacel meno tyeng 32 33 lukwena gubolo lok i kom cer pa Yecwa Meciya ki tek. ci gum madit opoto i komgi. Pi dek angwen, pe tye ngat mo i kingi ma gin mo orem bote pien jo ma gitye ki potigi nyo odigi gucatogi woko ka gukelo lim mua iye guketo ka tyen lukwena. Ka gupoko kit ma mitte bot ngat acel acel, onongo i lobo-ni eni ka wan watye ki mar, wakwo ki mar, wagwokke i mar, ngatti mo ma gin mo orem bote peke, kono me acama, kono me aruka, kono ma mako kwowa i lobo-ni eni. Pien jami ducu jami pa Yahweh, myero wanywak anywaka, wapok apoka i komwa ki mar. Ceng pyeraryo abicel, kit meno Yucepu ma nyinge me aryone lukwena gucako ni Barnaba, Lalevi ma ginywalo i Caiprac ocato potone ma en tye kwede ci okelo limme oketo ka tyen lukwena. Man aye lobo me mar, lobo me mar ma imito wang obed iye. Mar aye citam pa Yahweh, mar aye citam pa Yahweh. Cwiny dano myero obed i cal eni-ni. Kare ma Yahweh oketo lobo oketo ocoyo nyinge ki cing coce-ni ma ilwongo ni Tetragrammaton, coc angwen-ni. Oketo Y tung north, oketo H tung south, oketo W tung west, ka oketo dong H tung west. Man aye twok lobo kit oketo kwede, oketo ki mar dok myero ocung i tek me mar. Lok man tye i buk pa Jobi corone 38 tyeng angwen oo i abiro. Kwan. An atye ka tito kwena me mar ma ribo dano wi lobo weng acel. Kwena eni kicwal oo i lobo ka muni weng oo i Icrael. Icrael kwe tye ka woro Lord God. Lord God en aye jok Baal gin ki jok Yecu-gi ma lokke oa ki bot Lugrik. Deyo, kuc ki pak obed bot Yahweh koni ki nino ma pe tum. Mar onya oromo i lobo ducu. Amen.